Pamiarsa, kawéntenan stok blangko e-KTP ring Disdukcapil Kota Denpasar kakantenang sayan kirang. Ring tanggal 30 November 2022 wantah masisa 66 keping. Risampun kawigunayang majanten stok inucap kosong kantos panguntat Januari warsa 2023 sané jagi rauh. Kepala Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kota Denpasar, Dewa Gede Juli Artabrata maosang, anutin surat edaran Dirjen Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kemendagri RI tanggal 18 November warsa 2022, kauningin indik kawéntenan stok blangko e-KTP durung wénten. Nampénin pikobet inucap, Disdukcapil Kota Denpasar mapidabdab ring sajeroning krama sané jagi ngruruh e-KTP rauhé mangkin. Makatah kabijakan sané kalaksanayang inggih punika antuk medalang surat keterangan utawi suket sané sida kaanggén kantos tanggal 5 Januari warsa 2023. Santukan risampuné blangko e-KTP pacang kalimbakang ka daerah rumasuk Denpasar. Sapunika taler majeng krama sané sampun madué handphone Android, majanten pacang kembasang identitas digital utawi KTP digital. Sadurungnyané, program punika sampun kamargiang ring wewidangan Disdukcapil intern. Rauh mangkin ring pamargi kependudukan digital sampun kamargiang majeng katah krama, pamargi inucap anutin saking pawarah pusat. Identitas diri kependudukan inucap nénten wantah KTP, nanging taler madaging indik data tiosan sakadi KK rumasuk sertifikat vaksin. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.